Maranatha masana. Nkosi yethu iyeza. Nkosi kakhulu. Ulakamandi. Amen. Ulakamandi kakhulu. Ndicela uba lapha ezantsi. Phofu cameraman undibheli babantu belapha. Isondele kuye. Nkosi kakhulu. Ndingayibuyisa nje kancinci umva. Yes. Ndizibulisela kwibandla likaThixo ngegama elinamandla likaYesu Kristu uMfeli wethu. Amen. Phantsi kwesihloko esithi ithemba kwihlabathi elithwembende ziingxaki. Eli hlabathi lihlabathi elixakene neengxaki. Lihlabathi elumbathiswe ziingxaki. Ndiyafuna undimemela kwincwadi kaHosea chapter 2. Ndizayifunda kule nguqulelo yesiXhosa ka-1996. Inguqulelo yesiXhosa le yakho ba umhlaba yeka-75. Indala kakhulu. Yeka-1975 mna ndifundela kule ka-1996. Kuthiwa nguRoger. Roger. Mandifunde Hosea chapter 2 verse 15. Hosea chapter 2 verse 15. Ndishumela ke ndi-under pressure, ndikhonjwe ngompu ngoba 12:15 befana uba siyatya ngoku. Ndishumela kabuhlungu. Xa niphuma ngo-22 ningathi nikhutshwe late. Ayindimi onenze late. Ngoba abashumani banelishwa lotyholo. Kuthiwa unesisu eside. Siqale ngo-12:15. Befana uba siyathini? Siyatya ngoku. Ncwadi kaHosea chapter 2 verse 15. Ukusukela apho ndombuyisela izidiliya zakhe, yona intili yeAgore ndiyenze ibe lisango lethemba. Ndifuna uyi-highlight la ndawo. I will make the valley of Achor, the valley of Achor, a door of hope. Yena uyakundamkela azinikezele kum njengakwamihla kanye njengakwimihla yobutsha bakhe mhla waphuma kwelaseYiputa. Inguqulelo ke sondeleyo kule kaRoger yi-NIV. NIV, there I will give her back her vineyards and will make the valley of Achor a door of hope. There she will respond as in the days of her youth, as in the day she came up out of Egypt. Masifana mehlo, Nkosi enothando, izwi lakho lifundiwe, singankosi ungalithathisa ngokwakho. Siyabulela usiva. Amen. uThixo uthembisa isizwe, uthembisa uSirayeli, umthembisa ukumbuyisela back izidiliya zakhe. One, intsikelelo ebithathiwe kuwe, uThixo uthembisa uthini? Uyibuyisela. Athi uThixo, ndiza kuyijika inhlungu yakho ibe lithemba. Number 2, ndimthanda kulomda athi intili yeAgore ndiyakuyenza isango lethemba. Ndithe laa ndawo sawuhamba nayo ndifuna uyibambe. Athi ke ngokuThixo, eli themba ndiza kulinika lona lithemba elifanayo nelaa themba naphuma nalo xa nikhutshwe eYiputa. Lithemba elifanayo. Umdla wam ke ulapha
Kule phrase ithi God will open door of hope in the valley of Achor. Phambi kokuba ndikunike imbali yentili kaAkore. Mandikunike background ka chapter 2. Okay, sure. Umprofeti uHosea uqala iministry yakhe ngexesha lokumkani obizwa ngokuba nguJeroboam the second. Ubukumkani bakhe babukumkani sithi ubukumkani bangasentla, Northern Kingdom. It was ixesha apho uSirayeli ebentyebile. Ibilixesha apho uSirayeli ebe successful. Lexesha likaJeroboam. uJeroboam ithi iBhayibhile wa-enlarge, wa-expanda iiborders zakhe. In other words, iiborders ze-Northern Kingdom zavulwa. Le nto sithi kukwandiswa kwemida yomhlaba. Okokuba ebeneyadi ifence, iyadi yakhe uJeroboam yasenorth yobukumkani bakhe wayandisa yangena kubukumkani, in fact yangena kwizizwe ezibumelwaneni. Okay, sure. Waphatha ezazizwe. Umzekelo iSouth Africa xa inothi iLusuthu iyongena eLusuthu, iLusuthu ibe phansi kweSouth Africa. Okay, sure. iBotswana, iMozambique, onke la mazwe asebumelwaneni enziwa yiloo nto nguJeroboam. Now ithi ke loo nto umkhosi kaJeroboam was strong. Le nto sithi military success. Babe nempumelelo kwezomkhosi. Impumelelo yabo yenza ukuba umkhosi wakwaSirayeli mawuthimbe umhlaba, uthimbe idolophu, uthimbe amasimi. Zonke izindawo zazilawulwa nguSirayeli. Zasithi tata kuSirayeli. Loo nto yenza ukuba umhlaba wakwaSirayeli mawuthume. Le nto sithi kukuthuma kwezomhlaba nokwanda koqoqosho okanye ukuphuhla koqoqosho siyibona phaa kwexesha kaJeroboam, because umhlaba wabo wawubanika iziqhamo ezifana nesundu, i-palm trees. Kukho iziqhamo ezifana ne-grapes, kwakukho iwayini eninzi. Kukho iziqhamo ezifana ifia, masithathe ifia likhona esengqondweni. iBhayibhile ke ithi njengoba betyebile benayo yonke le nto, kwendala i-economy yabo yayimimitheka. Yayinhle i-economy yabo ngokwasezimalini, umnotho wawunempumelelo. Kwakungekho mntu ungaphangeliyo kwaSirayeli. Wonke umntu wayeqasheka kuba umsebenzi wawukhona. Hlobo, iBhayibhile yam ithi le mpumelelo xa uThixo eyijonga, unamazwi awathethayo athi Israel was wealthy on the outside but corrupt on the inside. Naxa etyalile ngaphandle kwiliso lomntu, kodwa ngaphandle isizwe sasibolile. Spiritually babebolile, ngokwendlela yokuziphatha babebolile. Isizwe sasikhohlakele. Lapha kobutyebi baso kukho amakhaya alilayo. Lapha kobutyebi babo, iBhayibhile ithi the poor were oppressed. Injustice was unfair.
i-connected njengale yaseMzantsi Afrika. Kungekho umthetheleli obathethelelayo abantu abangenanto. Njenganamhlanje okokuba awunamali uyawungena uphelele entrongweni ngoba awukwazi ukuthenga amagqwetha nala estate athi vuma ityala. Kwakunjalo kwaSirayeli naxa kutshetshiwe amadoda aqhemfezayo ngamadoda ahlala kwi-luxurious house banwabile logami ngedama ezibulawela abazali zisokola ngalo lonke besitya. Abantwana babaleka apha, abantwana babaleka bakhuthuzwa yise babo kwasekukho amadoda onwabileyo. Ibhayibhile yam ithi ukungathembeki kwabantu isizwe, ukungathembeki kwabapristi kuba nabapristi aba they misled abantu bazibhaqa sebenqulo Ashere noBhali. Ngeli xesha ukungathembeki kwabapristi ibandla, ukungathembeki kokumkani ugovernment, loo nto yenze ukuba uThixo avumele ama-Asiriya baqhokoxa amqhokoza uJerobhoam amnika i-threats. uJerobhoam uthe akupenika. uJerobhoam wajonga akwabikho ndawo yokuphumela, wabalekela e-Egypt wayofuna uncedo kwiintshaba zikaThixo. Manthethe le nto, umKrestu xa ezibhaqa esekoneni kungekho ndawo yawuphumela, indawo omawubalekele kuyoqala kuThixo. Bhayibhile ithi uthe uJerobhoam xa ebalekela e-Egypt yamamkela i-Egypt, kanti ngalo lonke i-Egypt ithi yeke sadla kuba nayo incwase obabuncwane kupha. Njengoba imbeka esifubeni ngathi iyamthuthuzela, uyagqitshwa. Yingxaki obalekele ebantwini xa unengxaki. Balekele kubahlobo kuba usithi ngopheto, kanti ngalo lonke lo xesha le ngxaki unayo uzawutya ngayo. Akuphungwa ngengxaki zethu. Problem lokuxelela umuntu ingxaki yakho. Hence sithi into yokuqala babengubani? kuThixo. Ibhayibhile manje sithi uqalekisiwe umuntu owenza umuntu indawo yokuqamelela. Mayibe kuThixo indawo yakho yokubalekela xa usengxaki. Themba lakho lokuqala yabonzakala, bakustress abantu uthi bendimthembile. Umuntu uyakulimaza umuntu. Bhayibhile ithi bathe bekulommeko injalo babhaqa amasimi abo edestroywa, baphulukana namasimi. One, bathe bekulommeko injalo babhaqa amajoni umkhosi wabo udefeated. Bathi bazibhaqa benjalo babona kuthathwa, in fact every resource ababenayo was taken by force. Zonke iresources abebenazo bazibhaqa bengenanto. Jeroboam wabhekabheka alikho ithemba kubo kuba nabo abebesondezile baye bamfimfile, bafunga
abaleli shekile kakade. Now iBhayibheli lithi kanye ngelo xesha kukho ilifu elimnyama phezu kwabo yayingathi lilifu lesiqalekiso phezu kwenhloko zesizwe. Bathe bawujonga phezu kwabo ngathi kukho ilifu elimnyama wathi gqi uThixo boze. Wathi uThixo uzakubuyisela amasimi akho. Ndizokubuyisela nje amasimi akho nale ngxaki ndizayenza ithemba. Athi uThixo ndivelise ithemba kwintili kaAgore. Yizathi niseku-Agore. Eli gama uAgore, intili kaAgore livele oqala kwincwadi kaJoshua chapter 7. Xa livela eli gama in fact chapter 7 uSirayeli ugqiba uwina okanye ubuya ephethe intshinga woyisile ngapha ngasemva ushiye iindonga zeJeriko ziflat. Now xa ingene ephethe intshinga abantu bayavuya. Ithi iBhayibhile xa iqala uchapter 7 indoda egama linguAgana unyana kaZabidi unyana kaZera unyana kaKamri wesizwe sabaYuda wathabatha izinto uThixo azisengele phansi, forbidden things, wazithabatha wazihombela phansi kwentente yakhe. Ithi iBhayibhile kule ndawo umsindo kaThixo wavutha ngakuSirayeli. Akana phansi kwentente ugrobela igolide, ugrobela isilva, ugrobela impahla ezinhle, ubuqhazikazi bempahla zaseBhabheli. Ithi iBhayibhile logama kweliqala uAkane senza lo msebenzi uThixo ngapha umsindo uyavutha. Ngapha kuJoshua ongayaziyo ngoba kwenzeka ntoni kwelaqala. Ndithi uAkana ugrobela izinto athe uThixo mazingathathwa. Kwaliqala umsindo kaThixo uyavutha kubantu bakhe. Ngapha uJoshua kazinto ngento eyenzekayo kweliqala. Uthi uJoshua nje bekweliqala yena uplana uyongena eKanani. Bathe eKanani zidolophu zintathu. Elokuqala idolophu iJeriko sebeyibeke phansi. And iJeriko yona inkulu kunezi zimbili zishiyekileyo, iBethel kwakunye neAi. Nizathi isiXhoseni yi-Ai. Apho kuhlala ama-Amori. Yi-Ai. EsiNgesini yi-AI. Yabona iBhayibhile i-advanced. Nitheni na nifumana i-AI. Yabi iBhayibhile itheni yona? Thina bafundi beBhayibhile jonga singo-clever. Singobani? Singoba iBhayibhile vele is-update. Abantu bengayiqondi i-AI ikhona. Jonga isiBhayibhile uJoshua ukhupha amadoda athi makanyuke kubhekwe i-AI kuyohlolwa idolophu yase-AI. Xa ujonga i-AI uyicomparishe neJeriko, uyicomparishe neBethel, i-AI yona incinci kuzo zombili. iBhayibhile yami xa ebuya namadoda eyohlola elizwe abuya athi kuJoshua athi akusidingo sokuba masithumele umkhosi. Yeka umkhosi urelax, yeka abantu bakaThixo baphumle ngoba laa ndawo inabantu abambalwa, inabantu abangenamandla. Sabathi qwaba. Oh hlobo zami, ithi iBhayibhile wathi uJoshua makuhambe 3,000 yamajoni. Yahamba 3,000 yamajoni. Ithi iBhayibhile yaswantuliswa, yaleqwa, behliswa iqaqa. Ithi iBhayibhile yasikhoza inhliziyo zabo were melted, zazinyibika kukoyika, zange badibane nento enjeya e-AI. iBhayibhile ithi umkhosi wakaSirayeli were defeated. 36 soldiers were killed. That was a huge number.
was a huge number. Kusirayeli. Because elilizwe okanye esisixeko sisixeko esingakanani esiningi. Ngoku baqhubeka isixeko esikhulu. Bayowoyiswa sisixeko esingakanani yayihlazo. Uyabona uThixo xa engekho kwisizwe nezinto ezingenamsebenzi ziyakwenzakalisa. Xa ungahambi naThixo kwizinto zakho ndithi nezinto bengamelekanga uba ziyakubulala ziba nobungozi kubo. Basengxakini umntu ongaqabelanga ngoThixo. IBhayibhile yamithi kwaqala uJoshua namadoda amakhulu ebandla kwagudwa phansi bazikrazula ingubo zabo baziqaba uthulu. Ithi iBhayibhile after beziqaba uthulu imini yonke bekhalaza babambe i-week of prayer. Ezingxaka zidinga i-week of prayer. Ezingxaka zidinga babambe i-week of prayer bona bathi Thixo yini usenza inhlekisa ezizweni. Siyobethwa ngabantu abambalwa ngohlobo. Swaswaculiswa phakathi kwenhlanga ezinkulu. Zizawuthi ezinhlanga zinkulu zawukuva zifuna usibulala kule ndawo. Singekangeni eKanani. Nabo babe vulnerable. Ngoba ngoku bazibhaqa behlazekile besiyiswe uhlanga nje olunyini. Hlobo zami ithi iBhayibhile wathi uThixo kuJoshua wathi jongapha phakama kulo ndawo. Yaphakama lana. Wathi uThixo kuye apha phakathi kwenu. Phakathi kwenu kukho abantu. In fact uthi uThixo uSirayeli akathi uAkana. Uthi elibandla lasevuselela indonile. Akathi ubani uAkana. Elibandla lindonile. Bathatha izinto ezisengelwe phansi kuThixo. Hamba bosearch ezo zinto. And wenze usearch thala. Kukho izinto uThixo angazuza azosombulula for thina. And inkokheli ezilapha salukwazi nje ezinkokheli intando kaThixo, but you must do God's way. And God's will at the same time. Yenza ngendlela kabani kaThixo. Wenze intando kabani kaThixo. Utsho uThixo uJoshua. Impazamo kuthi basikleva noThixo. uThixo John khawubeke lomthandazo. Khawuhambe uyosearch ngoba kukho umonakalo kuSirayeli. Ithi iBhayibhile wami lo mfana waThixo wasearch. Uthe usearch wafumanisa ukuba thini nansi indoda uAkana nomzi wakhe. Ithi iBhayibhile wathatha uAkana nenkosikazi yakhe nabantwana nemfuyo yakhe nentente yakhe nakakade nempahla zakhe basiwa kwintili yeAkore. Okay, sure. Kwintili yeAkore xa kufikwa uthi amazwi awathethayo yawathanda. Verse 26 uthi Joshua kuye, you have brought this trouble on us. The Lord will bring this trouble on you. Mamela, eligama lithi Echo means trouble. Okay. That's why after enhlekele ithi iBhayibhile yaqala ubizwa le ndawo ngoba yintili kaAkore, a valley of trouble. A valley of trouble. Now ngifuna ngithi sihleli hapa sikwi valley of troubles. All right. Sihleli now sikwi valley of troubles. Omnye ujongene nengxaki emtshatweni, that is valley of Echo. Ukwi valley kaEcho. Omnye ngabantwana bathe drugs, that's the valley of Echo. Ukwintili kaAkore, omnye unengxaki ayaziyo emhontayo. Yaba unengxaki etheni ayaziyo emhontayo okube cancer ibambele emzimbeni. Iyambulala and ibulala ubuhlobo bakho noThixo because yaziwa nguwe lento. Ukwi valley of Echo.
Le nxa ujongene nayo uthi uThixo ukwintili ingxaki. Maybe omnye ustraglisa nofumana umsebenzi. Lo ngxaki yingxaki kaAkore leyo. Oh, but before siqhubekeke nalo ndawo ndivumeleleke ndithi Akana abalapha babukele abantu bechabalala. Akana abalapha babukele abantu besitheni njengoba kuSifa 36 abanye abantu abafi physically, abanye abantu bayafa ngokwasemoyeni ngenxa yoAkana bathi umuntu aqonda ba hey umoya ingathi awuhlanga awuthethanga namazwi ngasi washumayelayo akasenzi into kuyi. Inhliziyo iqinile, inhliziyo itheni isazele ngathi sithiswe yi-eye. Akusekho nto ufile spiritually dead ngenxa yoAkana bathi abalapha. And babukele bayayiqonda ngoba ingxaki obisizwe sichabalale kungenxa yethu imbaleki quiet. Bathi twaka beziqonda ubungozi uqhusheke ubaby sin uAkana. Umbambile ubaby sin akafuna umyeka xa kusekisolwe enkonzweni ibandla likhulu kahle. Isono kwibandla likaThixo ligqotha umoya kaThixo. Isono kwibandla likaThixo ligqotha even nee-members zebandla. Ngoba kukho uAkana ozele yimpakamo, arrogance. Uyababona bayafa abantu. Ehlobo ndifumene ndithi silapha kule trabhula lomhlaba sithi lo mhlaba unengxaki kungenxa yomntu omnye. Silapha sisokola sonke sifa sonke kungenxa yesono somntu ondani oyi-one. Sikule ndawo uyithathe kancinci wena endike nambuza umntu uyabona uThixo ethetha eAjusha noAbraham. UAbraham Thixo uba kukho ilungise elinye pha sizayitshabalalisa iSodom. UThixo even if iyi-one, only one alizitshabalalisa. Kwakusweleke nje umntu omnye onosindisela ibandla. Kwakusweleke nje umntu omnye esikhangela indoda ezawuma ethuleni. Le ndoda ime ibhloke isiqalekiso eza kweli bandla. Ngoba ezinye iziqalekiso zizawuchaphazela nabantu aba-innocent ngenxa kaAkana omnye ozaziyo qhusheka ibaby sin. Mandimkhumbuze umsebenzi wethu kukubizelwa abantu balo mhlaba so that babe prepared for the second coming of Christ. Now ibandla xa lingawenzi umsebenzi ebekumele uba liyawenza lokuthatha amaphepha e-VOP lisithembe ebantwini, elo bandla lifana nqwa noAkana. Mamela ndithi ibandla xa kumele uba ngemini ye-VOP bathatha i-VOP iphepha elinye, one page, iphepha esithi unako umthemba uThixo. Eli phepha uthathe uyolifaka phantsi komnyango womntu. If you fail to do that ufana nqwa noAkana. Ndizawuthi uwe khawuzame uba ne-student esi-one. I-student esingabi uThixo akafuna into eninzi uthi ngomona omnye qha. Njengoba isizwe sifa ngomntu omnye noThixo uthi ngomona omnye qha oguqukayo. Laa muntu uyi-one uzawusindisa inkitha yabaninzi. Mamela ndixelele umona omnye oguqukayo, umona omnye oguqukayo usindisa isizwe sonke. Do you know uba waye le ndawo ingatshatshalaliswa nguSathane? Kungenxa yamaKristu akule ndawo. Okay.
JasemKristu yi-one othandazayo in the evening. Do you know why? uSathane angenzi nothanda apha inhloko zabantu sizibone zibhabha. Yazi ubhabha kanhloko unqunyulwa ngumuntu. Abantu bebulalana ngathi babulala ephukani. Isabe ingenzeki lonto kungenxa yamaKristu asathandazayo. Kule ndawo akabanjwanga uSathane. Ndithi ke ngokuwe kakuthathe nje siphephelinge leVOP. Pha eTaxi ukuyeka uqoqo indaba zolwimi. Ukuyeka uqoqo days no bound the beautiful yonke lonto ukuthatha iphephelinge ukuhlebe ngoThixo this time. Ndizothi kuwe inyanga lezosindisela ilizwe. Ngoakana abathiki attitude. Oakana abazimisela ukusindisela bandla. Nothi nje bandla but isizuhlala. Do you know abantwana bethu bangayi kwi-drugs? Why bengayi kwi-drugs abantwana bethu? If you know abayi abakhona abayayo but why bengapheleli kwi-drugs? Yes. Do you know why? Bengaphela abantwana bethu kwi-drugs. Sebengena ejumbu. Uthi Sweleke mzali. Umshunyana ebanjwe eqanyangelwe zii-drugs. Eqanjelwe yi-alcohol. Ebambekile kumantokazi alapha eCape Town. uSweleke lo nyana sabambekile. If ungumsabatha uyingenile iklasi yobhaptizo ufundisiwe konzweni siyayazi ukuba and if knowledge is power. Asibina qhala selebemkile ngoba siyayazi ba uThixo uyakhonekta ngabantu bakhe. Imagine kumuntu ongenanto apha. Kumuntu ongenanto apha khangumniki umntana iVOP. Ezinye izifundo zabantwana eziqala ko-0 to 3 years. Ipuzzles. Sinezifundo zabantwana ezibetha koma-7 years unyuka. Abantwana badinga uhlohlwa not i-PlayStation. Okay. Not i-PlayStation. Ne-dominoes. Namakhasi. Ndizothi kuni kanti kisuke niphume kwintende zenu akana. Phumani kwilona? Ngoba isizwe siyathini? And uThixo sichabalala ngenxa yoswelwazi. Ababulawa zii-drugs but bafa because they lack knowledge. I-knowledge ibanjwa ngobani? Ngabantu abahlele kwezi zitulo. Bathi thina sinelizwi likaThixo sinobombi ngalo. Ababusheri obubomu nabantu bakaThixo. Uthe nxa sinamaphara. You don't do your job. Mandiqalele abona abantu efuna bayablenywa ngamaphara alapha ngamaKristu. We failed God. This man. Befana kwezi zitrato kuqhuma iBible studies. Kube kwi-cell groups. Kube kumzalwana omnye kanye ngeveki ezomele uvizithela abazalwane i-students ku-enroll abantu kufundwe. But because thina knowledge siyifumana apha enkonzweni isibulale kwathina. Ngoba siyabrayithelana apha sibhrayithelana sixabane kwasodwa. Phawuthi thuke esifundweni. Uthixo uthe go ye therefore phumana apha kwezindonga shiyana ezindonga. Nansi ipulpit yenu. Kukho abantu abangazufikelelwa ziintshumayelo eziwa kule pulpit. Apha thina uphakame akana uyongena ehlaleni. Uyongena ehlaleni. Bazufikelelwa ziintshumayelo eziwa kule ndawo. Zenza thina mnandi ziyasimasaja. Singena singamadada siphume somile. Azitshintshi ezintshumayelo. Ndithi kuwe ufuna uhamba noThixo khawuhambe noThixo man. Ngena and uThixo uthi I'll be with you. Uthi uThixo the moment you start going uhambe uyofaka ivangeli ebantwini uthi uThixo ndihamba nawe. Bazizibale ngokuthi uThixo uyasithembisa akaziba nathi nje uthi iyakho wena iakore
ndizawuyenza ibe lithemba. Okay. Right? But iagore yakho le uye wayi-invite uthi uThixo ndizayithathela kum this time. Nguwe ozibeke kule meko. But uThixo uthi siyayilibala loo nto. Hallelujah. Sinomthixo omnandi mani. uThixo ongajongiyo okokuba ndifike njani apho. Ngoba uThixo akagwebi. Yabo akasigwebi uThixo. Uthi uThixo ndiza kuyithatha le akorde uzibeke kuyo, le trouble uzibeke kuyo, ndiza kuyenza ibe yintili yethemba. Mamela asithethi ngendawo engena troubles. Uthi ithemba lizawufumaneka kwi-trouble. Anaba ndibambela bese. Uthi uThixo I will make intili yakore isango lantoni. Akathi ndizayisusa iakore. Andizuyisusa i-trouble but iphapha ingxaki. Ndizawukhupha ntoni? Sanuthandazela ingxaki zethu uba mazisuswe. Ngoba ithemba does not exist in the absence of trouble. Okay. Ithemba li-exista kanye kule ndawo lengxaki. Ngaphandle kwengxaki alidingeki ithemba. Ithemba likhanya kakuhle sihlobo kanye phakathi kobunzima. Mve kahle uyesu xa isithi Thixo ndithandaza ukubasusa. Uyasithandaza besithi ungabasusi Thixo badile kuyimbandezelo lomhlaba. Athi uPawulos sizidla sizinye nangembandezelo yethu. Kuba imbandezelo zisebenza kuthi intoni? Unyamezelo. Zisebenzela kuthi intoni? Ikhareta. Emva kwekhareta ibe lithemba. Athi ithemba ke alidanisi. Hlobo sizina side sisivuyele imbandezelo masife. Masisi imbandezelo kuba ngaphandle kwazo asizubona ukukhazimla kwethemba. But ithemba sibona kahle phakathi kwazo. Ndivumele ndithi kuwe suthandazela uba mazisuswe. Suthandazela the greatest mistake amaKristu ayenzileyo ukufuna uphume ezingxakini. Xa efuna uphume ezingxakini, awuzuba namava ngoThixo. Abantu abanamava ngoThixo ngabantu abakhe bagaxeleka ezintweni. Bathi simbonile uThixo ndibona apha kum. Athi ndibone phi? Apha kum. Mamela uthi uThixo ndizawuvula isango lethemba. A door of deeper trust. A door of deeper faith. A door of deeper joy. A door of peace. Uthi uThixo ndizawuvulela isango lethemba. Uyawuthi undithembe kakhulu kunaqala. Uzawuthi ube nokholo kakhulu kunaqala. Yile nto yaseJob athi ngabe uyakulifumana nawe ukholo ebantwini. And mind well kholo alibikho ngaphandle kwantoni kanene kwengxaki. Olukholo alibikho ngaphandle kwantoni kwengxaki. Ndifuna ukuthi kuni xa usengxakini, unemployment, right? Ngabantwana abagezelayo, ugezelwa ngabahlali. Manu nesigulo esibambileyo, zi-arthritis, high blood pressure. Jonga zonke ezo ngxaki sijongene nazo kulo mhlaba zilikroba, ziyinyoba uThixo afuna usibonisa into. Khona uThixo afuna usifundisa yona. Athi umbhali xa ethetha athi uPawulos uthi uthembakele. Utheni uThixo? Uthembakele. Uthi ndawonye nantoni? Nesilingo aveze lo uThixo. Aveze inyoba indawo yokuphumela. Bandla amava abuhlungu lisango ithemba elommeleleyo elingena ngawo. Ngamanye amaxesha xa uzibhaqa usengxakini, uThixo usebenza lo ngxaki ukunika amava okuvula intsango so that uThixo azokwazi ukubonisa izinto ezinkulu. Awona amanxeba anzulu ebomini bakho zindlela ezo uThixo azisebenzisayo zokuzisa ithemba elikhanyayo kubomi bakho. Ndivumele ndithi xa ubandezelekile, xa usengxakini, ithemba alithithi but ithemba liyapholishwa. Uthi kathini? Mamela xa unengxaki ukhatshwa i-CV yakho,
abantu bephumelela phambi kwakho abaphume emva kunawe esikolweni. Uthi uThixo ngelaa xesha suqhankqalaza ucomplain upholishwa ithemba lakho. Thixo shayinisa and xa seshayina lizawuvela kuqhwabe neentlanga. Kuqhwabe neentlanga bathe behleka yava loo mazinyo ajika bezintoni zinyanga. Ndivumele ndithi suthi xa usengxakini omshiya uThixo ngoba ezi ngxaki bowuthanda umntu lasebekhaya uthi umntu lapha ekhaya vuma Thixo ndisibone ntoni isandla sakho nto mawuyithandazeleleyo. Mawuthi kini ungafuni usuka ebhotini, ungafuni uphuma kwinqwelo. Iyahamba le nqwelo kangumpawulos uthi kufethi umama wakhe izawuthi xa ijika esesikulokhevu ngoku sikulokhevu sibona nento ezenzekayo kulo mhlaba. Xa ijika abaninzi bazawujumpa out. Ndizothi ke nina balapha mangabikho namnye phakathi kwethu ozawujumpa out. Le ngxaki ujongene nayo is just a window. It's just a window. But wena qha khawuthandazele iself yamehlo. Right? Khawuthandazele ntoni? Iself yamehlo. Ndithe xa siqala ndathi abantu bakaThixo xa bekwindawo ebavaleleyo bengakwazi ugqitha ngaphaya xa ujonge phezulu qwanya nje ithini nje qha uThixo udinga loo nto kubomi bethu. uThixo udinga ntoni qha ayikho into xa ifuna yazi masithini bazalwane masitsho masithini aniqwanya masithini haleluya. Yinto uThixo ayidingayo xa uhlutshwa ngabantwana ayithini mama kuphela. Xa abantwana bebanjwe zidrugs ithini mama kuphela. Abantu bazalwane qwanya nje kuphela. Okay. Ujonge ubani kwakuthi ndingamsikelela. Nethemba athe wasibonisa lona ngokuvala ngokuthini kuthi kwizingxaki zonke esithi esinazo ngakumbi kwelizwe elixakekileyo linjena uthi masiqwanye. Kwaba ke siyakuyenza loo nto leyo sinike amadolo ukutya kwalo siqwanye sijonge phezulu ukuze iingxaki zethu zisombululeke. Sawuthi xa siyivala inkonzo yethu sawutyhila 186. Oh
hour esiphuma kuyo. Sabona Thixo wethu ubumdaka nobunyukunyuku esibuzisileyo ebandleni lakho. Elenze Thixo wethu okokuba umsebenzi wakho uthinteleke. Kwaphakama ngosivesi ezithi isono siyayithintela insebenzo kaThixo. Sincede mzalo othandekayo. Kungathi kanti sifihle izinto ebengamelanga uba siziphethe. Ze Thixo wethu uthinteleke umsebenzi wakho. Thixo wethu kwilizwi lakho emini nje sifumanisa ngososirayeli enomkhosi omkhulu wamadoda ayi-3,000 eleqwa Nkosi yi-Ayi. Nkosi ethandekayo, ngenxa yokushiya wena ngasemva, hleze nalapha phakathi kwethu kukho abantwana babhala ii-exams, baleqwa zii-questions ezibuzwayo kwi-exam papers because they have gone into that exam room ungekho wena. Sibasondeza kuwe Thixo ngeli xesha. Akwaba Nkosi ungabanabo. Help them that Nkosi noba bazithembile kodwa Nkosi hamba kwakunye nabo at all times as they walk into the exam rooms. Nceda Thixo wethu benathi njengebandla lakho ukuze Nkosi singafundi ukuzithatha for granted izinto ezithethwe nguwe. Ilizwi eliphume emlonyeni wakho akwaba Nkosi singabantwana bakho singalibamba silithathe seriously ze umsebenzi wakho Nkosi usetyenzwe sithi. Enkosi Thixo wethu ngale mini ye-VOP yokusikhumbuza into kokubana side sibe ngamavila okwenza Nkosi izinto esizithunywe nguwe, let alone izicelo ezicelwa ngabadala nabadikoni kuthi. We even disrespect what comes out of your word. Siza kuwe ngeli xesha sisithi Thixo wethu sinike Nkosi ukholo nethemba so that what you have said to us siyibambe sihambe siyokuyenza. Ngoba Thixo wethu ungasingangabenzi kakade ngaphezu koba sibe siyalithetha ilizwi lakho. Sincede ke Thixo wethu, sikelela Nkosi thina sonke kule ndawo, usikelele Nkosi nale panel ngokukodwa Thixo wethu umdala uBhoboni ubume ngaye ngeli xesha. Mnika amandla emandleni ukuze Nkosi levangeli ayishumayele hayi kuphela evuselele kodwa Nkosi kwindawo zonke ahamba kuzo. Nathi ke Thixo wethu usinike Nkosi ubulumko bokuba mzalo othandekayo sithi sihamba ezitratweni kwi-public transport emisebenzini sibe yi-living testimony nokokuba Nkosi asikwazanga uthetha ngemilebe yemilomo yethu kodwa Nkosi impilo yethu mayibe yiyo ethethayo ebantwini. Kweli xesha ke Thixo wethu nansi i-VOP Nkosi nomphathi wayo besicengela Nkosi ekuthini sihambise umsebenzi wakho. Sincede Thixo wethu, susa ukonqena, susa ukuhlazeka kuthi ngoba Nkosi asihlazile xa sihambisa ilizwi lakho. Sinika amandla sihambe Nkosi siyomqonqoza kwizindlu zabantwana bakho, sibanika Nkosi elithemba ngoba Thixo wethu abanye hleze ubomi babo sebubambelele kancinci and they are waiting for the knock esizawuyenza this afternoon at their doorsteps. Sincede ke Thixo wethu singene kwezo zindlu ukuze mzalo othandekayo noba abantu bebesethe izigqibo ngobomi babo ngenxa yokufika kwethu kwezi zindlu sawungena kuzo emva kwemini nje sivuselele ithemba ebantwaneni bakho. Siziyaleza kuwe, sikubulela inxolo sivela eMbo Yesu. Amen.